Kon meunan nyan? Meunyo meunan geusinuet nyan, geusinuet nyan, nyan. Kon meunan. Sinuet nyang na nyang geusinuet ureuëng-ureuëng lam kabu nyan juga, ubé na ureuëng sapat di Mina, hai geubeuet. Meujuta ureuëng di Mina, ureuëng jak haji. Hai geubeuet. Nyan nyang akan dirasa keunong bak tuboh geutanyoe. Naudzubillah. Mudah-mudahan geutanyoe Allah. Nyan, ban taleueng meunoe, ilôn lheueh ureuëng. I donya na, ipeugöt beudé nyoe, ipeugöt beudé jéh, meuriam nyoe, meuriam jéh, deuh meuranté han tateupeue. Mandum ngon poh ureuëng nyan. Kon ngon poh gajah ureuëng nyan. Peue nyoe bukon lé? Kon ngon poh ureuëng nyan. Padahai teupiké nyoe bé ureuëng, peue payah ipeugöt nyan keudeh. Kon meunan lé ureuëng. Di akhirat pih, tuka nyoe, tuka jéh, malaikat nyoe, malaikat jéh, tujuan poh nyan cit. I donya pih poh, akhirat pih poh. Nyan meunan. Nyan. Kiban? Syurga nuraka. Di syurga nyan ka lheueh geupeugöt. Nyoe. Syurga, watèe. Watèe. Miyueb. Miyueb bumoe. Ban meunyoe tanyong saboh teuk. Baik tanyong. Nuraka miyueb, syurga watèe. Ka jih tanyoe nyoe. Meunyoe lagèe padé maso meujih miyueb, kan? Nyan jih watèe. Ya, meunyoe manyang watèe, itôn miyueb. Muphom? Nyang meunan, ya. Jadi, na dua boh taloe tanyoe. Saboh taloe keudeh nuraka, saboh taloe keudeh syurga. Meunyoe ék, meutreun. Meunyoe itreun, meuék. Nyan, nah. Nyan di ateueh untuk dendam, meunyoe bak langèt limong, nam, tujoh. Habéh langèt. Habéh langèt. Bak aras. Ah, hana peugah nyan ni. Nah, ya. Hai lôn dalam jalan kita, bahagian asap itam, bahagian embun, bahagian nyoe, bahagian jih keudeh watèe. Jadi, ya. Meunyoe nuraka kon iyup. Iyup. Meunyoe rot rayeuk, meurayeuk donya nuraka. Ah, nya, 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 beutôi. Maka meunyoe rayeuk nuraka, Soe rayeuk syeuruga ngon nuraka? Kon, soe rayeuk donya ngon nuraka, sedangkan nuraka miyueb. Hana geupeugah sama nyan. Hana geupeugah soe rayeuk. Cuma geupeugah sagai miyueb. Nyan miyueb jeulaih nyang ka geupeugah nyan. Hana syeuruga nuraka? Kan? Syeuruga nuraka? Soe rayeuk? Nyan, nyan jeulaih rayeuk syeuruga. Jeulaih. Bukan meunoe lé ntoe. Ngat taeu soe rayeuk. Meunan kan? Tanyoe donya di tawoe akhirat. Nyan na peue lé? Ya, meunan. Tanyoe masa lam kandungan, nyan beubaih nyan. Rayeuk tumpah na teupit. Ya, dalam kandungan. Di na rayeuk geupeugah akhirat ngon donya. Lagèe tanyoe teubiet padang kandungan keunoe donya. Nyan teubiet rayeuk donya ngon akhirat nyan. Malam kubu. Ya, puasa buah. Ya, nyoe tanyoe meunoe, nyoe kaum jika keubah maté juga nyoe. Itanyoe maté nyan mandum yakin. Keu maté mandum yo. Dan hana ureueng hana maté keu jameun meutai Tuhan. Meunan nyan. Bila tanyong, na nyang na umu 2000, 5000 thon na, Nabi bri, Rasul bri na. Ha? Na. Nyan lé. Na nyang hana meudum ribèe pih na, mantong udép tai Tuhan. Na? Nyan, meunan. Nabi Khadir, bèk Khidir. Khadir. Keunan nyan. Khadir. Peue nan nyan, meunyoe teupeue nan nyan, sama iman lé Allah. Dan itu, nan nyan. Nabi biasa huköm jameun Khaidir, Khaidir. Nyang ureueng beuet Khaidir ladôm. Nyang nan nyang meutuléh Khadir. Kha, dad, ra. Nyan Khadir. Nan geuh nyan Balia. Ayah geuh nyan Mulka. Seulama iman teuh nyang teupeu kan. Ninga nyang beutôi. Ya, ulang. Ha? Nan geuh nyan Balia. Ayah geuh nyan Mulkan. Balia bin Mulkan. Balia bin Mulkan. Balia bin Mulkan. Peugah kitab soe nyang teupeu nyan husnul khatimah. Ya, meunan. Meunyoe na nyang mantong na namiet, diboh na namiet saboh Balia. Saboh Mulkan. Meunyoe kira-kira mantong na saboh teuk, bahwa neuboh Mulkan, dudoe neuboh Balia. Sabab Mulkan na ya, bèk jeuet keu adék jeuet. Ya. Nyan na. Balia bin Mulkan. Atau neuboh saboh Balia Mulkan. Kaf keu? Ha? Kaf keu? Kaf. Mulkan. Mulkan, oh, keu. Keu, Mulkan. Balia Mulkan turunan kawan namiet. Hana lôn na cok. Meunan ya. Teuingat sabe nyan. Sabab nyan meutingat saya kon tabri kon teupeu. Udah teupeu nyan lah. Nyan. Nyoe ka. Ho ka masalah, ka trok ka nyoe ho kan. Jadi meunoe ka. Nyang bayangkan umum. Salah sidroe Nabi Khadir. Sidroe teuk Nabi Ilyas. Dua droe di bumoe, dua droe di langèt. Di langèt Nabi Isa, Nabi Idris. Nabi Ilyas, nyan ureueng nyang hana tuha nyan. Nyan ka masa lé Nabi Nuh ka ureueng nyan. Padub ubé thôn? Kadang nyoe na meurumpok. Kiban? Hana turi. Dia bunoe kalau turi. Ya, insya Allah akan turi. Nabi Ilyas masa ka tuwoe. Trok malaikat maut geucok nyoe. Nabi Ilyas. Nyan nyoe geubaca doa panyang umu mungken nyan mantong teuh. Trok malaikat maut, teungoh dudoe trok malaikat maut. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Malaikat maut nyan mandum meuntèe jaweueb nyoe bisa lé. Nyan keujeuet tanyoe nyan. Maka assalamualaikum, waalaikumsalam. Tangieng lé ban tieng soe malaikat maut ka leubah teuh. Meunyoe icong u keu kaweueb jeuet. Meunyoe bak jalan deungon sampoe moto, ikeu keupeue blah deh keudeh muka. Kemudian dia, "Para ayah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe malaikat maut? Pane na ureueng jih lom?" Hana geuprek. Kiban? Tiga. Tapi nyan keuh Nabi Ilyas, ka trok bang, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Pun jak bak lôn, jak ziarah lôn. Nyan. Nak cok nyawöng lôn. Nyan, geuklik ju. Geuklik raya dah bu. Han, geuklik ngon abéh su ju. Klik laju ju. Geutanyong lé malaikat maut. Keupeue neuklik, peue tinggai donya? Peue yo neutamong keudeh? Meusapeue kon. Sipeue sagai. Lôn klik lôn nyoe, meunyoe lôn neucok nyawöng, putôh zikir lôn la ilaha illallah. Ingat kaum putôh. Sehingga ngon sabab nyan, entah uroe nyoe geuh nyan hana cok nyawöng. Entah uroe nyoe geuh nyan pat nyang na geuh nyang zikir la ilaha illallah nyan mungkin na geuh. Nyan na. Baca la ilaha illallah. Tapi beujeulaih tabaca nyan beutôi, nyoe teuh peue nyang ka lheueh. Nyan na, ya. Sehingga nyan ban geubri lé Allah ureueng nyang hana putôh-putôh mungkin. Keunan lheueh, ya. Nyan hana peureulèe keu rumoh nyan. Hana peureulèe keu péng, hana peureulèe keu rumoh. Nyan, na nyoe. Itanyoe meunoe, bah peureulèe keunyoe keudeh-keudeh, tameulakèe bak Allah, trok akhirat nyan na beuringan tu. Beuringan tu. Sabab nyang hana payah tamita-mita padum macam. Musti na. Bangai nyang hana payah mita. Musti. Gasien hana payah. Nuraka hana payah. Nyan bèk hana payah mita. Nyan kana jatah. Jeuet tanggong. Ya, benar kan? Nyan lhèe macam nyan pasti nyan. Nyan hana payah peureulèe. Meunyoe untuk ngat bèk nyan, payah peureulèe. Keumeunai kan? Nyan. Meunyoe ureueng beuet that nyoe nyan, jinoe peuhèk droe jak beuet. Nyoe kan. Peuhèk droe jak beuet. Jinoe ka teulat, wih, teupeu nyang kuat. Alah, watèe teupeu nyan pih ka malah teupeugah lam biôk nyoe. Ilèe gampông, ikôt ureueng teutreh jih. Cit deungon lôn buet. Lôn tumpah hai bi lé. Ikira ka seutrek. Sabai ka teuingat keu meunoe, keu meudeh, ka jameun, ka nyoe, ka jih, keu nyan, keu tajak. Barô deuh raya. Diseumayang seutrek ka hana. Dipuasa ka hana. Fitrah ka hana deuh. Padum meujaga uroe-uroe malam, karab hana turi uroe malam. Susah kon keudroe mantong pike keuluwarga. Lôn mé adék nyang dayah, beulanja lôn mita, ban lôn keu nyan. Nyan nyoe insya Allah mudah-mudahan tanyoe nyan, nyoe nyan, nyan lôn pike. Bahgia nyang dudoe jih bahgia, tanyoe bahgia watèe teuh. Hana item jak baca doa meunyo hana teujoh geuhan. Beu bak binéh tamèh jeuet yue tanom droe. Teukeudi rumoh nyoe lam rumoh yue tanom. Hana item jak baca doa nyang teungoh meukarat, teungoh hana péng, teungoh troh lakèe péng. Nyan keu patéh jikalon doa. Nyan meunan kan? Nyoe lagèe saleuem keudeh. Bunoe peue? Wahdaniyah. Jeuet. Jadi, ketika tadi tentang zikir meuratéb, la ilaha illallah. Tentang zikir meuratéb la ilaha illallah, jinoe kan ka model berirama. Nyoe. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya. Ya, ya. Oh, dibenarkan, Tuhan. Mana? Lah, nyan tu terus dikenal, kita di BO. Ya. Bang meuratéb nyan beusaboh bèk piôh, bèk muka. Bèk la ilaha illallah nyan. Nyan sampai ilôn ka lheueh lôn tanyong bak Abu Bulang Buladi. Kheun Abu Bulang Buladi, kheun nyan, kamoe beuet bak Abu Bulang Buladi. Beuet keu nyoe. Peue jeuet teuma hana troh, kheun, peue seunang. Seunang. Susah. Meunan kan? Meunyoe seunang jeuet, meunyoe kon seunang bèk. Nyan jeuet. Nyan meunan kan? Nyang ka deuh nyoe troh keunoe, troh keunoe. Tapeugah. Tapeugah lé meunoe, bak wahdaniyah meunoe kon limong boh, meunoe peunafi limong. Zat Allah ka mutasil, hana ubit, hana rayeuk. Nyan nafi saboh. Nyang keudua, hana zat nyang jeuet tapeusama ngon zat nyan. Nyang keulhèe, kudrah atau iradah atau ilmu saboh, hana lé. Hana dua kudrah, dua ilmu hana. Awak nyan hana ilmu selain ilmu Allah, hana ngon dan sama. Nyang keulimong, ubena buet mandum buet Allah. Nyan, ubena buet mandum buet Allah. Jadi, gurèe, setiap perjalanan kehidupan geutanyoe nyan karena Allah, kan? Jadi, di saat geutanyoe maté, nyan tanyoe saboh surah, tentang seulamat iman geutanyoe nyan bak Allah. Ya. Jadi, kalau memang meusti han seulamat iman tu, karena jalur nyang geubri lé Allah, adak beurangkapan posisi geutanyoe kon han seulamat iman tu. Ya. Nyan paitan nyan. Jadi bunoe nyan beu deuek lé, ya. Ubena buet mandum Allah. BO. Meunyoe biet-biet ubena buet, nyan inan lhée jih na. Jabariyah, Qadariyah, Ahli Sunnah. Ahli Sunnah itu di teungoh-teungoh. Nyan, nyan. Meunyoe tanyoe nyoe nah lagée gapeuh lé angén. Buet Allah itu. Lagée gapeuh, nyan rôh lam Jabariyah. Meunyoe buet geutanyoe hana rôh Allah. Nyang ka patéh ka deungoe nyan habéh kupo mandum raya. Nyang ka meunan nyan. Nyang buet droe laju nyan. Nyan Qadariyah, Mu'tazilah. Meunyoe Ahli Sunnah, ubena buet mandum buet Allah. Tapi geupeunan geutanyoe ikhtiar. Peue ikhtiar? Useuha. Nyan geupeunan geutanyoe, walau pada hakikat buet Allah cit. Tapi nyan geupeunan geutanyoe. Dan sah takheun buet geutanyoe meuruakai. Peue useuha? Ka jiba. Tanyoe teungoh taduek ini. Ka jijaga ini. Nyan meunyoe tajak keunoe, éh, balek keudeh? Meunyoe tajak keudeh, éh, balek keunoe? Ha? Ha, nyan pilih nyan ini. Nyan bukan. Meunyoe tajak keudeh, han balek keunoe, tajak keunoe, han balek. Nyan. Ada istilah ureueng jimeucom meunan, ha? Meunyoe jicom leumo, ya, uroe ka jak eu pat eu. Bèk hana jipat eu leumo. Ka hantom teungoh malam, ka lam eu leumo goe eu. Ka hana meunan, ya? Jak eu lé. Jak eu pat na eu leumo, horot jijak. Ya, meunan, ya. Nyan susah, ya. Nyan ahli sunnah wal jamaah. Nyan. Jinoe lucang-lucang ka nyoe. Ka le bak tanyoe. Han tajeuet meudeungoe pih, ka le that. Nyan dan ka lôn deungoe ngon buyueng. Ka lôn deungoe. Le macam mereka. Na nyang peugah Nabi Muhammad nyoe kon nabi nyang rayeuk, rayeuk nabi laén, sehingga donya han ikot Nabi Muhammad. Pat bukti keu nyan? Tanyoe maté, Nabi Muhammad maté. Tanyoe na kubu, Nabi Muhammad na kubu. Nyang nyoe biet-biet nabi nyang jeulaih, Nabi Isa. Nyoe ureueng tanyoe nyoe. Nabi Isa. Nabi nyang mantong udép pokoknya. Nyan nyang jeulaih nyoe, ya. Engka lucu, eh? Nyoe kana nyang nyoe jaga buet, dak tanyoe bèk na. Saina nyang laén-laén pih nyoe, tanyoe laju keudeh keunoe bak bi, keudeh u depan, laju meunan kan. Meunan dia awak laju. Yue minah laju kan. Nyan Nabi minah. Kan 73 nyang masa kan. Nyang masalah meunan nyan, 73 nyan, kan. Seubahagian taturi keulompok nyan. Seubahagian. Seubahagian meunoe. Padahai droe lam keulompok nyan. Tapike nyoe gob. Ya, meunan. Tanyoe ahli sunnah, meunan kan? Kana kiban nyang ahli sunnah, hana jeulaih ngon tanyoe. Adi ubena buet taidikeue nyan buet tanyoe, nyan ka luwa ahli sunnah. Sehingga nyang meunoe hana useuha meunoe nyan ka luwa ahli sunnah. Ka geututoe lé Allah. Ha, ka meunan kan? Adi rhot luwa. Nya. Adi meunyoe biet-biet takheun soe koh bak pisang, peugah soe peuputoh bak pisang di lakoe, parang. Biet-biet taidikeue lé nyan. Nyan ka hana nyan. Nya jeuet Qadariyah. Ka meunan nyan? Walau tidak peugah haba, tetap lagèe nyan. Karena peugah haba nyan nah, barangkapeue bahasa, kon lagèe peugah. Untuk kon lagèe peugah. Meuseu nyang tagun bu, putra nyang tagun. Breuh, nyang kalon bahasa. Haba nyan kon dalil até. Kiban? Haba kon dalil até. Dari po? Dalil até, dalil até tunjok lé haba. Nyoe, nyoe. Nyang peureulèe neupeugah meunoe. Peugah, nyoe meuseutôt awak laén dibaca Quran. Ipeugah nyoe lagèe meutulé peugah bak droe. Nyang keu lagèe meuseu basa Aceh tatuléh, kawoe rumoh, kajak tagun bu, siat. Nyan kiban nyan jadi tatuléh. Tapeujeulaih nyan bu katagun beuh. Ka meunan? Meunyo tiyue ateueh panyöt, kon panyöt teuh hati lam brôk. Udép apui, teuh panyöt lam brôk. Ka meunan bahasa Aceh. Nyang keuh muphom jih ban laén tapeugah lagèe nyan. Nyan na. Geutanyoe meunyoe muphom lagèe bahasa geuh nyan muphom, nyan teuk jeuet salah lagèe bunoe. Salah juga dulu. Nyan na, ya. Bunoe jaweueb. Jeuet. Mandum-mandum buet manusia gerak teukeudi daripada Allah. Nya. Maksud bak surah manusia, bak surah manusia teukeujot nyan. Kok semata-mata buet Allah, beuna rhung bu tanyoe, teukeujot. Teukeujot. Ah, teukeujot buet Allah. Hana rhung tanyoe. Ah, hana rhung tanyoe. Nyan hana khilaf nyan. Nyan hana khilaf-khilaf. Hana khilaf ahli sunnah, Jabariyah, Qadariyah, hana khilaf. Jadi, ya, bacut, bak masalah seulamat iman. Karena kalau memang geutanyoe kadang, ilée bak tadi geutanyoe blah waktu. Sedangkan kenyataan geutanyoe nyang dunia lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Nya. Kenyataan maté geutanyoe singoh lagèe meutuléh idéh. Nya, meutuléh idéh hana seulamat. Nya meunan. Nya meunan kan? Leubeh kureueng tapeugah laju ka geutuléh idéh hana seulamat. Hinoe nyata seulamat, meunan kan? Nya meunan kan? Nya kan? Ya. Nya kan? Nya, nyan keuh ka hék di meunan sang kan? Idéh geutuléh hana seulamat, inoe ka jeuet keu malém. Meunan kan? Ya. Miseue boh manok teuh karong keuneuk céh, geukheun ureueng jameun jitanda. Itu oh tanda? Boh manok. Oh, na tanda, tanda ka meucéh. Meunyoe hana tanda na céh? Jeulaih hana. Nyang na tanda nyoe, nyoe sibagai tanda. Nyan na jalan beuseulamat. Meunyoe hana tanda, nyan bèk na jalan beuseulamat. Muphom kan? Muphom kan? Ah, ka, antara laén meunoe lé. Maté nyan bunoe seulamat iman, kan? Meuseu hana seulamat di iman. Ha? Peue teupeue seulamat? Meunyoe hana, jeulaih-jeulaih hana seulamat, kan? Jadi seulamat bak nyang na. Nyang beuna ilée. Nyang payah hati-hati nyoe, bèk nyoe roh lam hana. Taharap beuseulamat. Kon dai. Kon hana seulamat nyang teukeun hana. Nyan ban naudzubillah. Nah, meunyoe takalon lagèe Syekh Balaam tadeungoe-deungoe cerita. Pada kenyataan di dunia kan baru. Nya. Tapi di saat meninggal, ikam lain. Ah, nyan keuh karena hana lom taturi Syekh Balaam meunan. Meunan, ya? Na, nan turi Syekh Balaam, ya? Hana. Ureueng além nyan ureueng abét. Ureueng abét. Ureueng abét kon ureueng além. Kon. Ah. Jadi ureueng abét nyan sidroe ureueng além, 1000 ureueng abét leubeh yo keu sidroe ureueng além di syaitan. Nyan, jadi jipeukaru laju lé syaitan. Karu laju. Tinggai watèe lôn Samalanga, na ureueng sidroe bèk takeunan keu desya. Meunyoe peugah-peugah keu gob, bèk lôn mupat, mupat desya paleng rayeuk. Mupat, walau meukeue mupat nyan, teunama nyang beungèh. Bèk nyoe hana upat, nyoe meukeue tapeugah. Nyoe upat nyan. Ka meunan kan? Ureueng mupat nyan peue? Seandainya lheueh taubat maté, paleng teulat tamong syeuruga. Naudzubillah. Jadi nyoe geupeugah keu gob, geupeugah nyoe, bèk peugah na, hana upat nyan. Jadi na ngon sidroe, yakin that geuh. Watèe lôn Samalanga nyan. Lôn na pernah tinggai Samalanga. Na meuhoyang wéh-wéh nyan. Tinggai karu-karu boh keunan. Watèe malam nyan bak kubu Abu. Ka geuklik deh nyan geumeudoa. Jadi na bak meunyoe kheun bak kawan di gampông deh bak peukayan lé kheun, pokoknya meunan bak lagèe bak ikuk-ikuk lah. Geupula di bak nyan. Ilôp lé ureuëng sidroe malam keunan. Teungoh geuklik nyan, "Ka kuteurimong doa kah." Nya. Dia gaya bibit. Nyang keu meunoe ureuëng hana iéleumé, ya, ban meuratéb nyan, sehingga ka teuga meuratéb hana lé seumayang. Dak tinggai-tinggai, hana peue ka lheueh meuratéb. Ya, meunan. Adi nyoe masalah. Adi Syekh Ibrahim nyan, nyan ureuëng dua macam lam kitab. Lagée nyan ureuëng abit. Nyan, meunan. Adi ureuëng abit nyan, sibée droe, sidroe malém jai ureuëng jih. Nyoe hana lam ulée sitan. Nyan ho nyang kueh-kueh. Ban baca doa teungoh malam ka geudeungoe su beulidan teuh. Ulôn ka teuhah langét teuh. Meunan kan? Nyan. Ka geupike ka nyoe lé nyan. Syaitan halus tadi. Kafé na daya syaitan? Hah? Kafé na daya syaitan? Hah? Daya. Dum kai kafé mantong daya nyoe geutanyoe. Adoh peugah nyoe. Nyan ban di. Nyan bah. Nyoe ka kamoe lom bunoe. Ka bak bunoe wahdaniyah. Insya Allah mudah-mudahan tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyoe, bak beumeudeh. Mazhab peue nyoe tauhid nyoe?